teruslah melangkah semakin jauh. Biarlah aku menenangkan segala perasaan rapuh. Bagiku, akan selalu ada alasan untuk kembali mencintai diri sendiri. Semoga kau bahagia dengan hal yang kau pilih hari ini. Hidup memang harus berlanjut. Biar ku ures semua kesedihan yang kusut. Kau tak usah memikirkan apapun perihal aku. Sebab kau tak akan kuat menjalani bagian hidupku. Ini berat sekali. Namun, aku hanya ingin kau bahagia untuk hidupmu nanti. Jika itu yang kau pikir terbaik, biarlah aku pulihkan hatiku yang dengan sengaja aku buat tidak baik lagi. Hati yang dulu mencintaimu dengan sungguh, kini kau sungguh-sungguh melukai perasaanku dengan utuh. Aku pun akan mencoba melupakanmu. Meski setiap kali kalimat itu kukatakan, ada bahagia yang hilang dari dadaku. Kau benar-benar bisa membuat semua yang awalnya baik-baik saja remuk tak terkira. Kau berhasil memasukkan aku ke dalam bagian hidupmu. Lalu aku merasa penting di sana. Tiba-tiba kau memilih menyingkirkan aku dengan teramat tega. Kau bermain terlalu manis. Aku tak pernah menduga bahwa segala hal yang kita sebut cinta tak lebih hanya bahan bakar untuk memanaskan kenangan belaka. Aku tahu bahagia adalah pilihan. Meski sebenarnya tak ada yang benar-benar bisa dipilih oleh manusia. Tak ada satu hal pun yang mampu menjadi sebuah kepastian. Hidup sesungguhnya adalah kumpulan rasa cemas. Kumpulan ketakutan yang disamarkan. Kegamangan yang dikuat-kuatkan. Dan kepergianmu membuatku merasa bahwa benar tak ada yang benar-benar setia. Kau sudah menikam jantungku terlalu dalam. Kau benamkan aku dalam perasaan luka terdalam. Kau begitu kejam. Sungguh, aku tak pernah menduga kau mampu membuat semuanya sesakit ini. Kini kau diam di sana. Di tempat baru yang membuatmu seolah bahagia. Tetaplah begitu selamanya. Jika memang lukaku pun bukan lagi hal yang kau cemaskan, jalan baru yang kau pilih akan membenamkan aku dengan rasa sedih. Namun, remuk hati akan kembali pulih. Kau tak akan kubiarkan membunuhku seutuhnya. Meski aku tahu kematian karena mencintaimu, tetap saja hal yang mungkin kuterima. Dendam dan doa akan mengejarmu kemana saja kau pergi. Perasaanku yang terbawa olehmu akan mengutukmu tak lagi bahagia hingga mati. Hingga kau memohon kembali pada aku. Hanya denganku kau akan merasa bahagia. Hanya denganku.